Maupay nga adlaw, mga idol. Yana nga adlaw nagpatraktor ako han amon hagnaay. Kay para maluho it banwa, kay naiya man anay ini waray katanumi. Diri la gihap ini rumamo it paghagna nga ngaran. Tim puhunan diri la kwarta, nadepende gihap it panahon. Waray man ini dinhi irigasyon o patubig dinhi nga am area, asya sugad. Maupay na la nga umuran-uran kakulop. Asya, nakadugang-dugang kita hin tubig, mga idol. Nakalasaw-lasaw gad man, at least makabulig ini pagpahumok-humok it tuna. Bago la masteron nga panlabti it akon sabragon. Baga mauki-uki it tuna pagyuntok. Yana nga aga nagsarop akon mga tapi kay para mapunduhan it tubig ngada it mga kahon. Kahuman, mga idol, manginano anay kita it mga tapi. Kay bangin may mga buwang, di la gihap kita makapundo. Amo ini it akon buhat yana nga aga bago ako sumulod ha trabaho. Sunod liwat nga adlaw, mga idol, pag may oras kita, mag-aras-aras liwat kita tapi kay para maupay it at kaagi. Sugad ini hin talon kakuri it trabaho it parag-uma. Through timing la ini it pagtanom, mga idol. Ha katapos-tapusan, babaraton la pagpalit it humay, mga idol. Karasa gud.